Feria secunda infra et duode duo trigesimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, turbis concurrentibus cepit Iesus dicere, generatio ec generatio nequam est. Signum querit, et sinium non davitur illi nisi sinium ione. Nam, si Ionas fuit sinium, ninivitis, ita erit et filius hominis generationi isti. Regina Austri surget in judicium cum viris generationi suius, et condemnavit illos, qui avenit a finibus terre audire sapientiam Salomonis, et ecce plus Salomone ic, Viri ni in nivite, surgent in judicio cum generazione ac, et condemnabuntilam, cuya penitencia meyerunt ad predicatione vione, et ecce plus iona hic. Verbum domini. En aquel tiempo, la gente se apiñaba alrededor de Jesús y él se puso a decirles: Esta generación es una generación perversa. Pide un signo. Pero no se le dará más signo que el signo de Jonás. Como Jonás fue un signo para los habitantes de Nínive, lo mismo será el Hijo del Hombre para esta generación. Cuando sean juzgados los hombres de esta generación, la reina del sur se levantará y hará que los condenen. Porque ella vino desde los confines de la tierra para escuchar la sabiduría de Salomón, y aquí hay uno que es más que Salomón cuando sea juzgada esta generación los hombres de nínive se alzarán y harán que los condenen porque ellos se convirtieron con la predicación de jonás y aquí hay uno que es más que jonás palabra del señor tonde ochlon epatroitzomenon legein Semeyon Kai semeion u doce se tayauté, kai me to semeion yoná. egeneto gar egene to yonás tois ni neuita y semeion, utos esta y antropu te geneataute. atauté. Basilisa notu, egercese tai ente metaton androntes geneastautes, ton kai catacrinei autus. Hoti elthen, ec ton peraton tes acusa et ten sophia en solomonos caidu pleion solomonos jode andres ni neuita i anasteson ta crise i metates geneastautes cai catacrinus in auten hoti metenoesan e isto coerig maiona caidu pleion jona jode Hologos logos tu curio. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.